Хәүмәһегез, хөрмәтле тамашачылар. Хазина тапшыруының сираттагыһында Силәбе өлкәһенең Мияс ҡалаһында яшәүсе хеҙмәт ветерандары. Бөйөк Әхмәт Зәки Вәлиди туғандың бер туған ҡустыһы Әбделхайҙың улы Салауат Әхмәтшин һәм уның йәмәғәте Заяфат Әбделғәлим ҡыҙы ҡатнаша. Әле беҙ Салауат ағай һәм Заяфат апай Әхмәтшиннарҙың аҡсым ғына фатирында әңгәмәлешеп ултырабыҙ. Башҡортостан телевидениеһының тамашасылары Заяфат апай менән хазина тапшырыуҙары аша яҡшы таныш тиһәм дә, моғайын яңылышмамдыр. Әңгәмәне Салауат Әбделхай улы Әхмәтшин менән танышыуҙан башлайыҡ. Минең атай шул Зәки бабайҙың бер туған ҡустыһы инде ул. Өсөнсө йылғы Оренбур педтехникумын битергәс, Макар районында эшләй, уҡытыусы булып, шунан Сәрмәнгә күсә, Сәрмәндән Туңғатарға килә, Учалы районына. Шул Учалы районында Туңғатарҙа мин донъяға килгән инде 31-нче йылы 26 февралда. Шунан һуң атайҙы тағы күсерәләр Мулдаҡай ауылына, Мулдаҡай 10 класс мәктәпкә, анда завуч итеп ҡуялар инде. Шул ваҡытта эштәп йөрөнө инде байтаҡ ҡына. Бик аҡылды, шундай музыкант, скрипкала матур уйнай торғайны, мандолина матур уйнай торғайны ул. Әбделхай Әхмәтша улы Әхмәтшин 1937 йылдың 27 августында уҡытыусыларҙың район конференцияһында ҡатнашҡан урынында ҡулға алына. Халыҡ дошмандары тип ғәйепләнеп, ҡот-осҡос язаларға дусар ителеп, мең ғазаптар күреп, 77 йәшлек Әхмәтша улдары Ғәбделбарый, Ғәбдрәүф, Ғәбделхай атып үлтерелә. Беҙҙе квартирҙан ҡыуып сығарҙылар. Ул көн как раз сентябрь или октябрь айдарында һыуыҡ ваҡыт беҙ тышта тороп ҡалдык 5 бала менән. 38-нче йылы эшебеҙҙең иң бәләкәй һеңлекәш Лилия исемле бер йәшлеге тулманы, аны вафат булып ҡалды. Беҙ 4 тороп ҡалдык. Шул 4 бала менән инәй беҙҙе тәрбиәләп үҫтерҙе инде. Апайым, 10 классы бөтөрҙө. Ҙур уҡыуға барырға туры килмәне. Шәүкәт ағай, ул бөтөрҙө 7 класты, һуғыш ваҡыты ине, эшкә тотондо. Мин 6 класты бөтөрҙөм, мин дә эшкә тотондом, шахтаға эшкә кирдем. Шәүкәт ағай тоже шахтала эшләне, апайым тоже шахтала эшләне. Шулай иттереп, бер иң бәләкәй һеңлегебеҙ ҡалғайны,
федератуган оны біз жардамдашып Уфа мид институтына податтық. Ол матуритет экзамен беріп, шул врачлыкка укып чыкты. Салават Абдылхай улының хезмәт биографияһы 13 яшында Орловка приискаһында алтын йыу эшеннән башлана. 1954 елда Шәүкәт агаһы менән Мияс ҡалаһына күсеп киләләр, өй һалып инәләр. Зирәк егет 6 класс ҡына белеме булыуға ҡарамаҫтан автомобиль йөрөтүселәр курсын тамамлай. 1963 елда ауылдашы, классташы Зәйфатҡа өйләнә. Был мөхәббәтле ғаиләлә бер ул, бер ҡыҙ донъяға килә. Ул инде институт бетерде. Технологический ниде Уфала. Ҡыҙыбыҙ Мәскәүҙә ниде журналистиканы бетерде. Ҡыҙыбыҙ Мәскәүҙә эшләй хәҙер, представительствола эшләй. Улыбыҙ Уфала эшләй. Матур ғына тоже донъя ҡоралар. Һәйбәт, балаларыбыҙ да һәйбәт. Ҙур машиналарда эшләнем мин. 12 тонналык КАРАЗдарда эшләнем. 25 йыл буйына бригадир булып эшләнем ниде. Шул автобазала. Күп наградалар алдым. Орден знак почета, шаны Ленин ордені, шаны столетие медаль, заслуженный ветеран труда. Ана күп медальдар алдым инде байтақ қына. Ол инде грамотаны харап біткеді инде аны. Яқшы іштіһәң, біта кіші көре битінде. Шуна қарағас, деді, мені қазір депутатты пайдалап қойдылар, 75 жылы. Депутаттық бек қатмарлы іш екен, шуға қарамастан мен тырышып ішлерге болдым енді. Шуға еттеріп, 4 созып, 10 жыл бойына мен анда ішленім. Шуға аны ғана бітіргейнім, мен айтам бұтан іштемеймін де. Шуға заседатель нарсуда етіп, мені тағы 2 созып іштетіре ұшып қойдылар. Шуға еттеріп, мен қала советінде іштенім, народный заседатель олып іштенім, художественный самолетчествода ойнаным. Мен 9 yaşta уже атайдан қалған мандалында бек матетті ойнай баштаным. Зәйфәт апай, һеҙ малда ҡайҙаҡ тыуып үҫкәнһегеҙ, һәм бына ошо ауылда Әхмәт Шәндәр ғаиләһе. Ошо ғаилә тураһында берәй нәмә белә инегеҙме? Бер дә белмәнем мин. Кеше һөйләргә лә, белгән кешеләр һөйләргә ҡурҡҡандар инде. Ҡурҡҡандар. Алар үҙҙәре лә һөйләмәй торған. Килгәс тә бында килгәс тә мин аларҙы яҡын идарә икән тип уйламаным. Бишенчеһен алар башҡа фамилиялар. Валидов булған бит инде. Ә булар бөтөнләй Әхмәт Шәндәр даже уйларлыҡ та түгел. Бик ауыр ваҡыт булды инде ул ваҡытта. Бүтәнде һиҙәһәң аны йыларҙыҡ инде дөрөҫөн әйткәндә. Йылағастын. Бик ҡыйын ваҡыт булды ул. Күршегә кирип бер һүҙ әйтеп булмай. Һине ҡарауылдап ҡына йөрөйҙәр. Менә шул әҙерәк мине обижать торсанылар анда уҡыған ваҡытта 2-3 кластарда әҙерәк малайҙар менән көрәшеп һуғыша башланыһың. Яш балалар бит инде һуғышып та китә, көрәшеп тә, теремек булаң бит инде. Шул менә һин враг народный балаһы итеп мине уҡыуҙан ҡайтардылар 2-3 мәртәбә шулай. Не һин балаларға тейәһең? Уҡытыусылар. Уҡытыусылар, шуна инәй мәрхүм барып, директорға жаловаться итеп, не һайлай итеп, бала виноват минимда, фәлән дүкән атаһы киткән икән, не баланы алай итеп, обижайта итеп, шулай итеп, мине кире уҡытыуға алып, шулай 3-нче класс ине ул как раз. Зәйфәт апай, ҡайнәгеҙ һеҙҙең оҙон көйҙәрегеҙҙе яратып тыңлаған, аның хөрмәтенә бәлки берәй оҙон көйҙө һуҙып алырығыҙ.
Baysalıqaya zarıdına oğuna qatı tepekaya zarıya teranada qalın ağırım alaya başımı tügelme gözde yaşıma irmede şulay da yadım meqat dalay şulay da yadım Bizi ciddim gaz davetlerge koştular inege. Biz minin ine rıza bulmanı bizi ciddim gaz davetlerge. Minti budim üstelemtini tak bizi budi üsterdi. Nindegen ağırlıklar kur hele bizana mengelik rahmet ete inege. Ol bitinde şunday budi keramet bulmahala ol bunun sokugan indi. Bizge şunday tertip birdi. Bütevide tertipçiliği üstü. Келин кайна топрагынан ярыла дигән безнең матур хәлләр бар. Бик матур уртак тел табып яшәгән кеше бит инде. Айрыса кайрыгыз да харай торгайны. Kamsımdın hava bidare unikelerden urganga avarılda tügel üdeme şulayı vay hayda bizden Gaziz başları kup nuzna kaydardı kurganga Utırdım savıldım tebine Kıyılala haraya fıraka Koytam deyip koytalım anımı Ay hayda bizden gaziz başları Şunda yazgan iken tufrak Bu yıllarda onda Восточный поселокта әбейлер көбіне. Шул әбейлерді сақыра тұрғайны ол. Менің келінім хәзір йырлап берсін әлі һеҙгә. Тиҙә мин йырларға ҡушайым. Әйе, мөнәжәт әйтәбеҙ. Сәйесәм типене ят итһәң, күҡайын булһына күмерең. Сәйесереп яҡшы иттең, ыһыҙын булһына ғөмерең. Сәйесереп яҡшы иттең, ыһыҙын булһына ғөмерең. Сәйесәм типе ниәт итһәң, ҡаймағал һине бер
bulha hıraval hin alma hiskemden talap kerek bulha hıraval hin alma hiskemden talap tende canım nisakine mihman ikendere bilmenem uttegimrem barı vayran ikendere bilmenem uttegimrem barı vayran ikendere bilmenem hu bir gafletten kuzimde almalım tinde tırgan bendeler sultan ikendere bilmenim tinde tırgan bendeler sultan ikendere bilmenim. Салауат Ахматшиндың әсәһе Фатима инәй туган авылы көтөнгә 1947 елда гына сыгып киткәненә 22 ел үткәс барып әйләнә. Халык дошманы мөһөреннән бигрәк тугандарын, якын күргән кешеләрен бәләгә тарытмайым дип шөбһәләнә. 1956 елда Абделхай Ахматша улы гаепһез дип аклангас инде, улдарына атай-олатайларының нигез урынын күрһәтә. Менә шулай Салават Абделхай улы 25 яшендә генә үзенең ниндәй бөек нәселдән икәнен белә. Отпуск алдық та енемен кеттік шында 56 жылдан бірінші мәрте ешітіп қайттым мен анда. Бабайын шында шыл тапқада тұрғандар, машындалады құйылары, деп еней мәркім көргәттен немене, шында біз қыз бағытта келбер тұғайын олардың идеріне фәлән дүкен деп, шында яшаған бітінді мен еней кеугәсі қыз, анда бір тұрғандар алар. Ерек бітінде атай әлі оқу бітінде тұрған үйленген бітінде ол. Теге оқу берген вақытында. Педтехникумда. Педтехникумда. Ол келін кеше бетінде еді қалай енді, қайнамен яшайдар, шында яшағандар, мына Әрауов байдың қатыны Мәстірәби, ол мәрхум тоже, сол бірге, екі келін бірге яшағандар алар. Әрауов бай енді тоже оқымышты кеше ол неде Қазанда оқып біткен кеше тоже бек зұрғына институт бітірген ол шаның анау Бари бувай енді Абділбари тидарин аның ол тоже оқымышты болған, ол тоже Қазанда оқып біткен тоже зор оқу бітай оқығандар енді бізге ғана оқыра тұру келмәні. Әхмәт Зәки Вәлиевнең хәтерләр китабынан һез тугандарыгыз, ырыугыз турагында, туган ягыгыз турагында бәлки беренче тапкыр белгәнһегездер, шулай бит? Мәтә ишетеп белдек, белмәдек. Без ишетә торгайнык ул. Зәки бабай, Вәлидов түбәтәләрен Вәлидов. Без уйдап инде Шәвкәт агаймен Вәлидов кем икән ул? Значит, тегеләй булай. Надак белгән кешеләр булды аны. Белгән кеше авылда. Һәм үзегезнең бабайыгыз икәнлеген белмәдегезме? Белмәдек безне. Мен шул адак үткәс кенә иней мәрхүм безгә әйтте. Үзегезнең көтәндән икәнлегезне белдегез инде. Көтәндән икәнне билдек. Иней һәр вакытта иде. Картатайның исеме Әхмәт Ша. Хәтта Картатай турында ла бер нәмә белмәй үттегезме? Юк, белмәдек. Чөнки аны белһәң, Әхмәт Зәкиевнең атай икәнен дә белергә туры килә бит инде, шулай. Инде кажу. Ул бит инде мулла кеше бит инде сетки булган. Хикән яшьтек бабайды атып үтеринде шундай вакытта. Ул ниндәй насадыр эшләгән, гомер уйны адәм балаһын яхшы эшләп, вот. Мен шулай тормыш ничек әйләнеп китә. Менә хәзер ярый инде рәхмәт хөкүмәткә менә шундай матур иттереп, значит, якланылар, бабайдылар, тугандардылар үз атайдың агаларын битәһендә якланылар. Салават Абделхай улы һәм Заяфат Абделгалим кызы Әхмәтшиндар Мияс калаһында гына түгел, Силәбе өлкәһендә билдәле шәхесләр. Улар хаклы ялга сыккас, иҗтимагый эшләрдә, мәдәни чараларда айрыуса әүдем катнашып яшәй.
1990 елдан Миястә ел һайын башкорт табан туйы үткәрелеп килә икән, бында Салават агайдың өлеше зур. Зәфат апай әле лә Башкортстанда Силәбе өлкәһендә үткәрелгән абруйлы йыр бәйгеләрендә алдынгылыкты бирмәй. Кедер буыннарга, яшьләргә айрылса, безнең безне тыңлап утыручы тамашачыларга әйтер һүзләрегез бардыр. Теләкләрегез? Яшьтәргә шундай һорауым бар, теләгем бар. Бер вакытта ла насарлыкка юлга сыкмагыз. Насар булырга теләмәгез. Һәр вакытта ата-инәйне матур итеп, һәр вакытта тату яратып яшәргә теләргә кирәк һәр вакытта. Аларның әйткән һүзләрен тыңларга кирәк. Кайда гына бармаһагыз да, ата-инәй һәр вакытта кирәк була ул. Ата-инәйһез бала ятим була. Менә мин атаһыз үстем,
Миңа шул хәтта күңелһез булды. Инәй кешенең дә, атай кешенең дә иң кадерле кеше дөньяда юктыр дидем. Шуңа күрә хәзерге менә үсмерләргә, иң бәләкәй балаларга теләгем шул. Атай инәйгезне, картатайыгызны, бите оласыгызны шул хәтта яратып яшәгез. Һәр вакытта тыңлап яшәгез. Шул вакытта һез бәхетле буларсыз. Шул вакытта һез шатланып яшәрсез. Азык тулы булар истәлегездә һәр вакытта шуны теләйм сезгә тугандар. Ошо фикерде бераз гына әйләндереп, үзегезгә төбәп, улыгыз Җәүдәт килнеген Мәйләгә, кызыгыз Люция кияүгез Азаматка, янегез Арсланга, буласак ян сәфәрегезгә мөмкин кадәр одаграк еллар атай, инәй, картатай, картнәй булып яшәргә. Сезгә иң изге теләктәр.